Ji bo raya giştî em ê 8ê Adarê Adara 2024an bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve dimeşin, bi coş, kelecan, hezkirin, berxwedan, tekoşîna hemû jinên cîhanê silav dikin. Wekî Rêber Apo dibêje, sedsala 21ê mîna sedsala jinê ye, ji ber ku di vê sedsalê de jina têgihiştî, jina zana, jina pêşeng, jina lêgerînvan û jina tekoşer pêş ketiye. Di vê wateyê de asta pêşketinê û pêşveçûna tevgerên jinan li ser esasê mîrateya dîrokî ya jin destkeftiyên mezin bi dest xistiye. Îro jin li ser vê mîrateya dîrokî ketiye ferqa zihniyeta zilamê desthilatdar ku ji bindestî û koletiyê pê ve tiştekî baş naniye. Jin di vê sedsalê de li dijî zihniyet û zilamê desthilatdar yê ku di tundî yê ku bi tundî, şer, kuştin, xizanî û bi jinê re jiyanekî dikuje tekoşîn dike. Li hember çar lingên dewletnetew, bîrdoziya wê ya zihniyetperest, nejetperest, zanistperest û netewperest ku her roj cîhanekî bêexlaq, bêçand, bênirx ava kiriye li ber xwe dide. Jin bi îdîaa îradeyekî tekoşînekî mezin ji tekoşîna ji tekoşîna mirovahî hemû bindesta re pêşengtî dike. Di vê wateyê de îro di pergala kapîtalîst de qirkirina jinan, tunehesibandina nasnameya jinan, hebûna jinan di bin navê hizkirinê û evînê de hedef tê girtin. Armanca pêşxistina rêxistin û tekoşîna jinan li hemberî vê zihniyetê û ferasetê ye. Li ser vî bingehî di roja îro de ya ku herî zêde bi qirkirin û fermanê re bi rû bi rû maye, em jinên Êzidî ne. Di sisiyê tabaxa 2014an di bin destê di bin destê çeteyên hov yên DAIŞ'ê fermanekî ku mînaka wê çênebûye me jinên Êzidî jiyan kir. Di vê fermanê de nêzî 7000 jin û keçên me hatine revandin û li sûka hatine firotin. Heta niha çarenûsa geleka ji wan nediyar e. Bi zihniyeta di şer de jin xenîmet e desteser dikirin. Ev bi awayekî vekirî dijminatiya jinan kirine. DAIŞ bi zihniyeta zilamê desthilatdar vê di vê fermanê de herî zêde jin hedef girt. Li beramberî van kiryaran li ser jinên Êzdî gerîlayên Yeja Star bi çek û pêşengtiya xwe mudaxele kirin û pêşiya jinên di nava pencê qirkirinê de girtin. Gerîlayên jin ne tenê jin ji fermanê rizgar kirin, di warê parastinê de jî zanebûnekî rêxistinkirî pêş xistin. Di encama vê ked û hewldanê de kesayeta jina Êzdî û jina Ereb ya tekoşer û çalak di astekî de pêş xist. Li ser vî esasî jinên Êzdî, jinên Ereb yê rêxistinkirî hêzê parastina xwe ava kirin. Di vê wateyê de roja 8ê Adarê ji bo me jinên Êzdî roja tekoşîn, parastin, pêşîgirtina fermanê ye. Ferman dersekî mezin em elimandin jinên Êzdî ku jinan û av bêhtir pêwîstiya me bi rêxistinê û parastinê heye. Ji ber îro parastina me jinan ne di civakê de, ne di malê de, ne di cihê kar de û ne di cihekî di de ye. Berovajî li her qadê û li her qad û dewletan jin bi tundî, lêdan, bêheqiyê û kuştinê ve rû bi rû maye. Ev xeteriyê li ser jinê çiqas diçe zêdetir dibe. Ji ber nêzîkatiyê ji ber nêzîkatî ferq û cudabûna di navbera jin û zilam de tê jiyîn rê li ber şer û pevçûnan bê serûber ve dike. Lewma hemû pirsgirêkên civakî ku çavkaniya xwe ji zihniyeta zilamê desthilatdar digire wekî aborî, siyasî, civakî rasterast diteyîse ser jiyana jinê û neyînî bandor dike. Ji ber vê yekê tekoşîna 8ê Adarê ji sedemên sedema ferq û cudabûne ku çavkaniya xwe ji zihniyetparestiya zilam digire, ji bo wê bi zanebûna jin ala tekoşîna 8ê Adarê rakirine erk û berpirsyariyê me hemû jina ye. Hêza jina rêxistinkirî bi çalakiyên hevbeş dikare pêşiya xeteriyên li ser jin rake. Jin bi vê erk û berpirsyariya li her derê tekoşîna xwe didomîne. Şoreşa Jin Jiyan Azadî di oxira azadiya jin de tekoşîna hemû jinên cîhanê bandor dike. Ev jî bingeha xwe ji îdeolojiya Rêber Apo digire. Wate heştê Adarê bi vê îdeolojiyê gihiştiye lutqeya herî bilind. Êdî her roj ji bo jinan bûye serî rakirin û berxwedan. Êdî jin Êdî jin bi hêza xwe, bi vîna xwe, bi fikra xwe ya jiyanê, bi ruhê heştê Adarê bi yek deng û yek rengî didûme. Ji bo vê Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ kampanya bi navê Li dijî qirkirina jin bibe dengê xwe yê parastinê di asta cîhanê de em ê bidin destpêkirin. Em ê li dijî qirkirina jinan parastin û rêxistinkirinê xurt bikin. Ji bo vê di asta cîhanê de qirkirina ku li ser jinên Êzidî hate kirin û ji bo pêşiya van qirkirinan bê girtin, tekoşînekî hevbeş di nava Yekîtiya Jinên Cîhanê de pêwîst e bidûme. Li ser vî esasî bangawaziya me ji bo hemû jinên cîhanê xwedî li vê kampanyayê derkevin. Xwedîderketina li kampanya xwedîderketina li azadiya xwe ye. Em ê heştê Adarê bi dirûşmeya Em ê bi jin jiyan azadî re Em ê bi jin jiyan azadî tola 74 fermana hilînin ji bo plansaziya heştê Adarê. Roja duduê Adarê wê belavok bêne belavkirin. Roja sisiyê Adarê pêşengeheke wêneya û şano bê lidarxistin. Roja çar û pêncê Adarê semîner bêne dayîn û sînevîzyon wê were nîşandan. Roja şeşê Adarê wê meş were lidarxistin. Roja heftê Adarê wê serdana Yekîniyên Parastina Jin, YJŞ, û goristana şehîda were kirin. Roja heştê Adarê wê pîrozbahî were lidarxistin. Jin, jiyan, azadî, bijî heştê Adarê, bijî tekoşîn û berxwedana jina, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. جن جيان آزادي نحيي ونبارك لجميع نساء العالم بحب ونضال ومقاومة ويقول القائد عبد الله أوجلان إن القرن الحادي والعشرين سيكون القرن الذي يعتمد على المرأة لأن المرأة هي القوة التي يجب أن تتخذ خط الدفاع أساسا فوق كل المستويات ويجب أن يتخذن من جمالهن خط دفاع صحيح أساسا لهن وينفذونها على المرأة أن تكون هي تلك القوة التي تجلب أكبر قدر من الديمقراطية والحرية إلى جدول الأعمال وتطوير والتطور من نفسها على النح على هذا النحو. أعتقد أنهن ذو سياسة ونهج في هذا الشأن. استعراض لصوت النساء المناضلات وعرض مسرحي، إعطاء محاضرات في 8 آذار وعرض تلفزيوني، إقامة بمسيرات نسائية ومقابر للشهداء، يجشي زيارة، إحياء حفلة في حديقة القائد، المرأة حياة حرة، يحيى 8 آذار، يحيى المقاومة والنضال، لا حياة بدون القائد. المرأة حياة حرة، المرأة حياة حرة.